Aro ama khan ke sob ke janai dibole mon, sob ke Happy Mother's Day. Aro kiman bi ama khan moikhan ke modot kurise, saise, sob ke Isor long life rakhi dibi koi kena moikhan prarthana kuri thakibo. Aro kiman bi ama khan moikhan ke sai ase, takhan ahi kena yate fully labh lobo pare. To Therapist J, aro sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Manu khan kiman bi moikhan ke jania tak, dikhia tak, alag alag jaga te apni khan dikhi thakibo. Ene moikhan free medical camping moikhan Tuensang, Zunheboto, Mokokchung, Longleng, etu piche te Kiphire, Wokha, etu piche te moikhan jai kena Chisama hobi, etu khan te piche te Mon town tak bi jai kena saise. Aro alag alag jaga te Aboi khan te bi jai kena saise moikhan. Moikhan Kuki Dolong te bi saise, Medziphema te bi saise, Nihoto te bi saise, Kuhuboto te, Niuland te, sob te sai dise. But bishi bhag manu khan koi thake ki Dimapur te free medical camping kuria nai ekbar bi. Kile Dimapur te iman bishi manu ase, ami khan jaga jaga te jai kena saile bi tate 1000 plus manu ahi jai, kunba jaga te 2000 bi ahi jai, enika bi ahi jai. But Dimapur te toh main city ase, ete saise koile moikhan sob ke handle kuribo naparibo, sob ke sabo naparibo. Kile moi la clinic ase, moi la center ase, ete moi treatment kurile bi moi bi bhat khai, moi bi dawai sawai khan kinibole poisa lage. Etu para moi sob ke ekta dangor khobor ekta janai dibole mon. Etu moikhan Monday para, etu Monday para moikhan 4 din ete moikhan medical camp kuribole ase. Per day laga entry tu 300 rupees hobo per person. Apni khan per person 300 rupees hobo. Apni khan detox lobo pare, chuku laga treatment lobo pare, kan laga lobo pare. Matlab ek din te apni tinta bemar sabo paribo. 300 rupees entry ase. Apni per day 300 rupees per person laga entry hobo. 4 din karne etu moikhan ete treatment kuribole ase. Moikhan la address tu Supply Colony, Notun Bosti gate laga exact opposite fish market ase. Tate apni khan kun ke bi moikhan ete address pura share kurina thakibo. Morom para kiman bi manu khan sai ase, kunba manu comment kuri thake alag alag channel khan te ki moikhan bishi poisa loi, bishi dam ase, enia nohoi. Moi bi puri kena aise, moi bi poisa bishi phelai kena puri kena aise. Apni khan ke moi kiman pare Nagaland te moi free medical camping kurina ase. Government support bi nohoi, etu moi la pocket para kurina ase. Moi ete 10 taka paile tate moi 5 taka phelai eneka bi ase. De, etu para morom para etu apni khan biya napabi, but etu 4 din laga offer ase, Monday para loi kena 4 din, etu Monday, kali Sunday ase, porsu din para moikhan start kuribo, morning 9 baji para 4 baji tak every day. 4 days karne moikhan ete medical camp kuri ase. Entry fee tu, register fee tu 300 rupees per person hobo. Sob manu sabo pare. Below 10 years bacha khan sob free thakibo. Thank you aru God bless you and Hornbill TV ke bishi thanks etu khobor tu sob ke di dia karne. Manu khan kiman bi sai ase, ek dujon ke kiman pare apni khan share kuri dibi. Aru kiman manu khan dur dur te thaki ase, takhan bi nijor olop solop modot pai jabo apni la side para. Thank you so much and